This one na. Wetin be this? Guy. Wetin be this? Wetin I go dey buy pad for me? For wetin? Wetin be that one now? No dey do like this now. Why dey behave like this? I go dey buy pad. Wetin be this one? Wetin be this? Bro. Wetin be this one? Pad, pad, pad. No, no, no. Wait, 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 wait. Wetin I wan use this thing do? Hey yo, ladies and gentlemen, I remain my humble self, Tomomo, aka Nobody But as it stands now, you already know what time this is. Another day for another case. Probably not a case, not a prank, but it's more like a surprise, right? So I'm out here with one beautiful, fine girl. What's the name again? Lisa. So Lisa says she wants to surprise her boyfriend. So Lisa, how far? Ma give you mic, make you tell us wetin you wan do today. Okay. I'm actually here to surprise my boyfriend because I spoiled his PS4 game. You spoiled his game? Yeah. The PS4, like the console? Yeah. But I don't have money to replace it now. So I just wanted to replace it with this one first. Then when I have money, I'll buy the console. Wait, I don't understand. Wetin lead you to go spoil game pad? Sorry, game console wey been dey on your own? It was a mistake. I was cleaning the house, so I carried it from the place. Mistakenly, my hand touched it, so it fell. But he knows that you spoiled it. Yeah. So he was angry. I just wanted to make things right. Normal, you go so, na wetin dey keep men company dey go na. Sometimes even when, okay, let me ask you one more thing. Do you used to play this game with him? No. He used to play it alone with his guys, or Yeah, yeah. they used to come over? Yeah. So since after the game got spoiled, there has not been any fun or anything like that? No. Has he been cool with you? No. He dey vex? Yeah. If na me sef, I go vex. Now, you know wetin PS4 dey do for guys? Sometimes you just want to escape all the struggles of the day, so you just go back, play your game and get joy. But since you've decided to make things right by coming up to buy a game pad for, how much did you buy this pad? Just 20,000. 20,000? Yeah. Game pad sef don cost o. So, okay, tell me more things about your boyfriend. How long have you guys been dating before this whole issue? 2 years. 2 years? Yeah. But hope he did not break up with you. No. Una no break up? No. But he's still angry? Yeah. Very, very? Yes, and he's giving me attitude. Because of PS4? Yeah, yeah. Ah. Are you sure your boyfriend loves you so, so much? Yeah. But he's still pissed off that you spoiled his game. Yeah. Be like you love this game so much. You sef, wetin make you go spoil the game? It was a mistake. Which one be mistake now? It was not intentional. But you spoiled it. Yeah. So what are you now trying to remedy the situation? Are you still going to buy the game? Yeah, I'm going to buy the game. But for now, you want to start with the This one, because that's what my money. It's journey of a thousand step. Start with, sorry, journey of a thousand miles start with one step. So you want to first get him the pad. Yeah. So you want to surprise him with the pad. Why not just wait till you get the money to buy the whole game and then surprise everything? Because I know I will not have that money once. So you want to first give him hope. Yeah. So you go come just dey press the pad, dey look for TV and waiting. You wait now, yeah. Or do you think that he cannot just buy a new one for himself? He can buy it now, but he's angry, so I just wanted to make him. So you want to just remedy the situation fast? Yeah. Okay, guys. Lisa know say she don fuck up, go spoil her boyfriend PS4 game, and now she's here to make things right, a step at a time. She came with the pad first, trying to surprise him. Then when she gets the money, where do you think you want to get the money? Abi him dey give you pocket money? Yeah, yeah. So na your own pocket. Na your money be that. Na you go still carry money go buy game for am. It's all good, sha, but since it's from you, it's a kind gesture. So what I'm going to do is we'll get him out. Call him. Hope say with the fact say he dey vex, if you call am, he go come outside. Yeah. So we are going to call him, get him to a secluded area, then you present the gift to him, then tell him how remorseful you are, sorry you are, then tell him that you are still going to get him the new one. In fact, I fit even support you. Okay. It depends, but once I see, I mean, me and himself go see align, because myself, I'm a gamer. I play game a lot. But it's all good, guys. No need for any long talk. Let's just see where we go from here. Don't forget to like, share, subscribe, and leave a comment on this video. I love you all, Oshe. All right, now just comport. I'll do it again. Just tell him that you have a surprise for him. The way we planned it. Wetin I tell you? Normally, I no gbadu this your idea, but as e don be, e don be. How you be now, bro? Well done. How far, na you be the savior? Sorry, no vex. Yeah. I know say you dey vex for your woman, and then she come meet me say she come tell me the whole matter. Even me sef, I para for her. But still, she say she get surprise for you. Na why I call you come outside. Yes, my dad. No vex. Yeah, na talk. Na I won't do all the talking for you. Baby, the The what? game I spoiled. Yeah. I just got a pad to replace the pad first. I should replace the pad first. Then after the pad, I'll get the Sorry, I no get you. Talk am again. Take, hold your game. Okay, senior man, see am, eh. Normally, she say, wait first now. She say she spoil your game now. Me sef, I get one PS4 like that for house. So she say she wan buy the game normally, but you know say her money never reach. So she wan first buy the pad, she buy, give you. Then along the line, she go find way buy the console too, add am up. How you see am now? No, nothing serious. I gats fool her because normally, even she sef to talk dey tire her. I dey see am like that now. See how she dey sef. You keep face like wetin I no know. You buy, you spoil my PS4 wey dey keep me company, dey make my guys dey, you go buy me pad. Wetin I wan use pad do now? Bro, na pad, na starting point. Wetin I wan use am do now? You say you know the matter. Wetin I wan use pad do? Hey, hey. Bro, abeg, calm down. Wait, wait. Okay, wetin I wan use pad do? Shey na your girlfriend? How long una don dey date? For 2 years now. 2 years na enough time for you to know her now. But even at all, no, I know say e suppose vex, but I no sure say the vex suppose vex pass the way e dey vex. My PS4. Bro, she know na that thing dey keep me company. I know e dey keep a lot of us company, but at the same time, just accept this one. Na the small talking wey she don do now. Na the small talking wey she get to do for you. Bro, na pad, na pad. No, wetin I wan carry pad do now? Bro, just wetin I wan use the pad do? I go keep am for house as trophy, abi wetin? No, na at least you no go reason to buy pad again. Na no be only the game you go buy. You wan buy anything sef. Why she no carry the money give me make I dey add am dey go fix the game? No, na she carry am dey go buy pad. You no listen wetin I dey tell you. She say she wan buy you new. Buy me which for when? When? She dey save up now. Save wetin? For she to buy pad, you no know say she don try save up. Which work wey she dey do wey she dey save up? Oga, whether na her money or na your money or anywhere the money come from, the money dey enough for she. No talk. I no even dey hear your voice. Hold your pad. No, na hold your pad. I go, no, don't take it. I go throw away this thing. How far na? I no dey do like this. Wetin be this one? I go throw away am. Why dey be like Wetin be this one na? I go dey use pad. Wetin I wan use the pad do na? No, can I play game before? Wetin I go store this thing for? Get wey pad wey person buy for you, I wan go store. Wetin be this one na? Wetin be this? Guy. Wetin be this? Wetin I go dey buy pad for me? For wetin? Wetin be that one na? No dey do like this na. Why dey behave like this? I go dey buy pad. Wetin be this one? Wetin be this? Bro. Wetin be this one? Oh boy. In fact, why dey behave like this na, guy? Guy, wait, wait, wait. Wetin be this one na? Save your. Why you dey pad? Guy, no do na. Why you behave like this na? So wait o, the fact say she, wait, wait, ma know wetin dey vex you na. The fact say she buy pad for you, abi na the fact say she spoil the game? How she go spoil my game for wetin? But take am say this thing don take small now. Na you wan come pour out all your anger. See as I. You wan beat her? No be your girl be this. I no go fit touch herself now. You know say no fit touch her, then why you do like this? Why dey do like this na? Why you go buy for the full game? You know see, na pad you go buy me. Wetin I wan use am do? So you dey try tell me say the 20 pad wey you carry buy this thing na waste? No, na you don waste the 20 pale now. If dem remove 20 pale from 100 pale, you know say na 80 pale don remain. See, oh boy, forget that thing. This. So wait o, now na effort now you don waste. I no even talk sef. Why dey behave like this now? See, oh boy, this thing don finish, abeg. Which one be this thing don finish? You know the pad, pad, pad. No, no, no. Wait, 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 wait. Wetin I wan use this thing do? See, normally, me and your girl even plan say I fit just add up, add my own money for her, make she just get you your new game and all of that. But how far now? If you cannot appreciate the little thing she did for you, now when she buy the main game, now you wan dey appreciate am. See, you don finish. Which one be you don finish? Because of PS1, I wan break up with your girl. You don finish. Because of PS4. PS1, I wan make you end things with your girl. So boy, see, senior man, you try well. I no dey shake you. You don fuck up. You no be guy man o. Wetin be this one? Bro, I dey follow you talk o. He be boss na, no worry. No, wait na. You know this matter na. You don waste the girl effort. You know this matter. Bro, see, okay, fine. If I say you don born pikin and your pikin na him spoil your game, na so you go react? See, that one na pikin matter. Leave pikin matter. So wetin be the difference between she and pikin? Wetin be that one? So the 2 years wey you don carry love and na bad thing? If she leave the thing like that for no even vex, she come dey go buy me pad. Wetin I wan use pad do? Bro. Wetin I wan use pad do? Wetin you carry pad do for PS4 before? For which, na the, I go carry am dey go sit down for television front, abi wetin? Eh? You know what? See, eh, e just like say na bad idea to even call you come outside. You get, bro? I no really expect this. Ah, God, bro. 20 pali in the mud o, 20 pali in the mud. I no even talk too much sef. I no want to talk too much. Pad, wetin I wan carry pad do na? So you no accept am? As you no accept am, you no just allow me to refund am, collect the money. Say I no accept am, say you dey vex me like this. So you go beat me. You dey vex me like this as you tell me say I no accept am. Which kind thing be that one na? You sef, you follow her come here to come carry pad give me. I no follow her come na, she come meet me, she follow me align say, me no. Come even carry camera come sef. She wan surprise you, bro. Surprise with pad. With pad. You no know when girl dey do romantic. You no know when girl dey do romantic. This one na romantic. So now carry only pad dey come give me. Now until she come give I go carry am dey go play the game wey she don spoil, abi which one? Now until she give you the full game before you go know say she don try, abi? See. Lisa, I just thought you wasted your effort. No, I'm a bro, enjoy. Just, I don't even know what to say. You just, I don't know. You guys will find a way to sort yourself out. At least I don try my possible best. I no expect say this thing go turn out like this. Say na you born me.